bien, salut à tous, ici Thomas Minecraft, j'espère que vous êtes présents, ou en tout cas moi ça va plutôt nickel. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Plumber 2. Donc c'est un jeu développé sur couleur, donc je vous enverrai le screen là tout de suite, donc je vous le mettrai, je veux dire. Donc on va jouer, si je peux, au premier level. Donc j'ai déjà joué à un jeu sur développement, parce qu'il y a deux développeurs, il y a Unity et couleur. Donc on va faire le numéro 1. Ah ça, ok, tu commences le premier niveau par un truc de bâtard, tu vois, en mode aïe aïe aïe. Attendez, clac, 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 clac. Non, c'est pas ça, attendez. Ah ouais, ah ouais. Donc c'est un jeu de réflexion, donc je vais pas faire trop de temps. J'ai lui, ok. Clac, tac, tac, tac. Et what? Mais mec, c'est tellement putain de compliqué de ouf qu'on a 46. On a 46. Attendez. Le problème, c'est qu'il y a un problème. Attendez, je commence à comprendre. Excusez-moi pour la petite pub. Je commence à comprendre. Donc, en fait, je vais passer plus de 3 heures pour un putain de niveau pour gamin, quoi. C'est moi, je viens de réussir le premier level. Tiens, bois la plante. Ouais, elle est contente. On va au level suivant. Ah, ça bug pas. Oui, mais mecs, ils sont vraiment fous. Clac. On va directement recommencer par le dernier truc. Tac. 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 Voilà, c'est bon. Rah. En fait, je pense qu'il faut le mettre dans le niveau suivant. Donc, en fait, je vais repartir à chaque fois de... Merde. Viens là, toi. Non, c'est pas là. Putain, mais franchement, c'est... Oh non. Non, je sais. Oh, ellipse. Donc j'espère que le son ne va pas bugger. S'il ne bug pas, ce serait bien. Donc je commence un peu à comprendre. Ok. On va faire ça. Look. Voilà, c'est bon. Je l'ai réussi en wishbound. En fait,
C'est vraiment de la réflexion de ouf. Donc je pense que je vais aller jusqu'au niveau 4. Faire plus. Parce que j'ai pas énormément de stockage dans mon téléphone. J'ai fini en 33 secondes. Bon, le niveau 5 ce sera notre dernier niveau, puis nous c'est là. Donc je suis vraiment désolé si je fais des vidéos assez courtes. Que j'ai pas trop le temps d'en faire en fait. Donc voilà, donc je vous le dis que j'ai pas trop le temps. J'ai déjà parlé d'une vidéo comme ça, que j'avais pas trop le temps. Ah, dim. Ah ouais, donc là c'est un peu chaud cacao. Attendez, j'ai un... On va trouver une solution. Ça part de là. Ensuite, on va l'ellipse encore. Mais non, mais là, ça fait 2 fois là. Donc là, ça va être mon dernier essai. Si je n'arrive pas, nous allons nous laisser là. En fait, c'est grave over chaud. Je sais pas pourquoi je dis ça. Donc non, je pense pas que je vais pouvoir finir. En fait, voilà, je passe là. Là. Oh là. Non, je trouve pas. Ah, j'arrive pas. Donc je pense, ouais, donc voilà, donc c'est la fin du stream. Donc j'espère qu'elle vous a plu. Donc n'hésitez pas à vous abonner à la chaîne ou à partager la vidéo si elle vous a plu sur Twitter, Facebook ou ce que vous voulez. Ou n'hésitez pas à rejoindre mes réseaux sociaux, Facebook, Instagram et Snapchat. Tout sera dans la description. Et ben moi je vous dis à ciao pour une nouvelle vidéo.